Media korte atum aphan chorolo, nangtum aphan chokha ateng pini kevang apot. Nelitum pini nangtum aphan media mate press meet, jasemet pen nangkehang athe ke lapu-anlo. Karbi Anglong arat aphan kachoroji aphansi nelitum labangso press meet abangke nangchokha ponlo. Ilitum chinilo Assam Solar Project aphan ADB pen loan kipiji aphan latum cancel detlo. Lasi laso aphuthak kopi koson pensi ilitum labangso asai abangke kechun ma pu labangso alam isun suni alam nangtum channel hoi pen rat aphan kethanji lapen kachoroji aphansi nangtum aphan press meet abang chokha ponlo. Kopi koson pen Bodoland pen Barak Valley anchot lo. Je Assam angkang pi arlo ke Assamese language si mane suri nangpo, use pon nangpo, official language tame lasi klem pon nangpo, mane itum klem pon nangpo pusi governor atum paklang detlo, Assam governor atum, chief minister atum pangdak pon detlo. Sitame apor chit un ahut, dak chief minister kevang un ahut, dak Diphu club adi, Diphu club athengno, nelitum chief minister athengno, nelitum protest dunlo. Netum aphan Assamese alam nangne. Netum Ingraji alam mate English alam, Roman script si netum aphrang pen, netum aphusar atum nanghang pilo 1961 aningkan ahut, halaso netum longlo labangso Roman script pensi netum akhei atum ke, lapensi lo kadokave tame charlibomlo, lapensi netum phurkimo tongbomlo. Lasi netum aphan jongsi Roman script abang nangpapidet pen Assamese alam si nang-impose detlo pulote, netum aphurkimo ta netum impose detpo lapen netum aphi churi juri pupu. Laso kachesong angthek netum chepaklang dolo, nithom aphi ke. Nithom aphi ke governor pura puthot nelitum kachesong alam nangdengsi, itum kai pen kai amang, Ingraji alam pen methang alam aki chetok longpo pusi nangpaklang pon detlo. Lasi kachesong pen angthek a-result abangke netum chethek ponlonglo. Dak a-project nangpangnipo pu pen chiklo jon 12, 12 months aphan government atum angbong isi asai kepetang nangji do. Isi aron ateng pen 12 months angbong atum papers works amokha abang petang peme nangji. Petangsi government atum laso kadokave ketang dak ilitum bisar non la Karbi Anglong along non laso solar project kebiji podium along pen danglok dak Karbi Anglong Autonomous Council pen Government of Assam atum pen kadokave kachingki thanlo alam don amokha an, papers amokha an latum government aphan pelesi latum laso alam abang ADB atum aphan ta alu abang pele nangji. Je latum angbong chedonlo thang nata mane maduta khamkhia abang avelo, ba thang nata siksa avelo pu laheihui alam abang latum pele nangji. Sitame apor ateng pen chiklo jon 12 angbong latum abang papers works amokha abang petangtedet pen apotsi latum kedamtang tarik 23 arni May chiklo ADB atum abangke loan kepiji adim abangke latum khangcheklo. Ministry of Finance atum kachiningri ateng pen. Number one a-reason ke lalo. Kopi apotsi loan abangke khangchek ma pu isi a-reason ke lata isi lo. Lapen hini abangke nelitum kachinta mateng pu kan ke lapu-anlo. Nelitum APHLC party akehai J I Kathar APHLC president pen kejapon a-leadership pen akehai Bikram Hanse lapen akehai Pranab Doley atum lapen Subrat Talukdar lapen Samson Teron akehai atum alanglitum kadokave japonsi itum solar project abangke itum deng un-e, Karbi Anglong along ke itum bi un-e pu halabangso alam aphuthak nelitum along along itum kachesong pedolo. Government aphan itum kachiningri abatai batai itum pedolo. Karbi Anglong arat ta lake chinilo. Nelitum West Karbi Anglong sitame solar project abangke itum deng un-e, itum solar project abangke itum denglo pulote itum alongle phelang dam lapu pu. Itum demonstration tame itum dolo, lapen itum memorandum tame itum submit lo. Rat atum nangchitu dunsi halaso West Karbi Anglong demonstration kedo ta chun pemelo. Lapen aphi dak Diphu arongsopi along sitame nelitum demonstration dolo, nelitum rally dolo, nelitum la corporate atum dak nelitum alongle nangkethi pu solar project aphuthak pen danglok ason ason nelitum dak a-point nelitum mention dunsi nelitum dak kachesong pedolo. Halaso kachesong ahut itum choro pon nangji, APHLC pen kejapon kachesong ahut CPIML asongjapo atum lapen ke NPP asongjapo atum tame labangso a-rally along, labangso kachesong along, alangtum tame nang-arjap dunlo. Rat tame nangchitu dunlo laso ahut. rat nangchetongdun pen apotsi nelitum halaso tame nelitum memorandum nelitum submit long pemelo, demonstration mesen nelitum pichun long pemelo, corporate atum aphan longle nangkethir abang nelitum khangvek nangji, nelitum chedon nangthe pu athak sorkar along tame nelitum lamthe chepaklanglo, Guwahati arongsopi along nelitum chesong ponlo. Lason athaksi la ADB, Asian Development Bank atum dak pine itum Karbi Anglong along solar project kebi vek adim along latum nangkelang chari atum aphan ladak rat atum kroima kroikre ma pu kaduk mate koson ma dak a-problem doma bima pu la kadokave nangkiri ketali kevang atum along tame Dimapur along an nelitum Sar J I Kathar pen danglo, APHLC asongja pu atum hadak chetongdunlo lapen hadak affected kephovek arong asor atum tame nangdunsi hadak mesen pen mane alamthe aning along, aning aklong alam hadak chethandunlo latum athengno. Chethandunsi pulo je nelitum ladak ke nelitum ningkan pharo pharo pen kedo arong lapen ke dak more than 20,000 dak social population nang dak do lapen rong ingkoi ra kethom atum aphan ladak ke nelitum aphan jongsi nang eviction det nangpedolongledet pute nelitum phisar phusar pen nelitum dak kedo kethak la kadokave arong amukhan ke alongle phelang ke nelitum pine virdet pu, avedet pu, pu lahai kechun nelitum kepatangdun pen apot itum a-result kepi itum chetheklonglo. Lamchot ta kalilang, nelitum APHLC asongja pulo akehai Bikram Hanse, alangli non Central Committee along Public Relations Secretary, lapen ke alangli jirpo, itum along kake lapen kaka pengkluk, Pranab Dole lapen ke Subrat Talukdar atum, alangtum Italy adet along sitame alangtum damsi, haladak Karbi Anglong arat akemang, akar-i, solar project nangji ma nangji pu alam haladak mesen me-et pen hadak chethandun longlo. Asian Development Bank atum ningkan isi pen batai si General Conference do. Halaso General Conference alongsi nelitum asongja pu atum akehai Bikram Hanse pen lapen Pranab Dole atum haladak Asian Development Bank a-president athengno klardak alam, nelitum Karbi Anglong ke solar project abang ke itum deng thekthe, hadak itum indigenous akhei atum itum alongle itum aphelang virdet pu. Hadak arat atum chedon thekthe, athema haladak suri ingkoi sose amuluk atum konat lapen dampo, hadak si eviction det te. Lapen ke don ingkoi ra kethom atum, hadak si solar project bibok latum don ingkoi ra kethom konat lapen dampo. Rong ingkoi ra kethom. Dei, rong ingkoi ra kethom atum konat lapen dampo. Lahai alam kadokave rat atum akar-i alam hadak mesen pen klardak pen Asian Development Bank atum athengno General Conference ahut a-president athengno klardak pen hadak lam kechethandun pen apot pini nelitum akechun chetheklonglo.